ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni July shata 2 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta, rum 11 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm magaw maga ga ngu ai lamang, dai a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 25. Dai rai nna, sape ni shi kaw sa nhtawm, jasu let, "Madu e, hkye la myit, anhte si na sha rai saga ai," ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw anhte ra ai lam ni, byin mayu ai, ra sharawng ai lam ni hpe asan sha shi hpe kamsham myit kaba hte hpyi shawn ra ai lam sharin ya nga ai. Dai majaw, dai ni na aten hta, anhte marai shagu, kun dinghku shagu, mare buga hte mungdan hta ra kadawn ai lam law law nga nga ga ai. Dai lam ni hpe e, sape ni zawn, anhte mung tinang a hkam sha nga ai lam ni, myit kraw hta myit da nna byin tai mayu ai lam ni mahkra hpe e, azing ayang sha Madu Yesu hta kamsham let hpyi la nga ga law. Ya matut nna Mama Mary John Malai Lu Mai shana na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe gam grai ya na aten bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta, Katolik hpung masha ni nawku daw jau ai aten ni hta sung lang wa ai shaman ntsin a labau lam, sawk sagawn hti hkaja la lu ai lam ni hpe tsun ginlen ya mat wa na nngai. Shawng nnan e shaman ntsin byin pru wa ai lam hpe yu yu ga nga yang, Katolik hpung masha langai a matu, Katolik nawku jawng de shang ai shaloi, chyinghka lam kaw e shaman ntsin kawk tawn da ai re. Dai shaman ntsin kawk kaw tinang a ta kahtawk la, wudang masat hpe galaw di nna, nawku jawng kata de shang wa ai. Hpung masha langai a matu, hpa mauhpa mung n re hte laklai lam mung gaw n rai nga ai. Rai tim, ndai zawn galaw ai lam gaw, ga shaka dingsa prat hta Israel Ju masha ni kaw nna lu la lang hkrat wa ai makam masham hkinhtawng nan mung rai nga mali ai re. Jaw jau Jachyum mungga kaw Ju masha ni gaw, n hkru n kaja ai, n hpru n mai ai lam ni kaw nna lawt lu na matu, ya sha ya sha hka hte kashin shatsai kau kau di ma ai. Masha chyasi hpe jum hkra ai, machyi masha ni hpe jum hkra ai ten, shayi numsha ni hkring sa ai ten, ma shangai ai ten ni hta jum hkra hkrup ai shaloi, hka hte kashin jasan kau kau rai nga ai. Ndai zawn kashin jasan kau ai shaloi, lagaw lata hkum hkrang chyu sha n rai, myit kraw kata de mung kashin jasan kau ai re ngu hkap la kamsham lang hkrat wa ai makam masham hkinhtawng nan mung re. Shing rai, nawku hpung kata hta shawng nnan kyu hpyi la na, nawku daw jau ai wa, woi awn na ni gaw, tinang a hkum hpe shawng nnan hka hte jasan seng kau ai rai nga ai. Dai majaw, nawku htingnu hta e magri hte galaw da ai zalung kaba langai mi nga ai. Dai shara kaw wa jau ni gaw nawku daw jau ai lam grai n galaw shi yang, lata kashin ra ai re. Ndai hkinhtawng hpe dai ni du hkra nawku jawng kata jau ni sangkan galai gawk kaw lata kashin na matu zalung kaw hka bang da ya ra ai re. Dai hte maren sha, Katolik nawku jawng kata chyinghka lam kaw e mung shaman ntsin bang da ai kawk kasha tawn da ya ai. Dai kaw tinang a lata tsing kahtawk la nna, wudang masat galaw di nna, nawku jawng kata de shang wa ai rai nga ai. Ndai zawn, shaman tsing kahtawk nna wudang masat galaw ai lam a lachyum masum nga nga mali ai. Dai lam ni gaw, nambat langai, tinang a mara a matu myit malai la na matu re. Nambat lahkawng, nat Satan a gunglau ai hpyen kaw nna makawp maga ya na matu. Masum, kashin kamun hkam la sai hpe bai myit shadum ya ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, nawku jawng de shang na rai shagu, ndai lam ni hpe myit dum let shang ra ai. Kashin kamun hkam ai shaloi, ga sadi da ai nat Satan hte shi a magam lam ni hpe ninghkap tawt lai na ngu ai hpe bai shangang shakang ai lam mung rai nga ai. Tinang galaw ai mara a matu myit malai lu ai hte, Karai Kasang kaw bai kayin nhtang wa ai lam mung re. Ndai shaman ntsin gaw, Wa Sara Daw shing n rai wa jau ni, Paska shana shaman da ai hka rai nga ai. Dai shaman da ai hka n law wa yang, wa jau ni bai shaman la nna, sung lang lang rai nga ai re. Ndai shaman ntsin hpe dum nta, dusat yamnga, motorcycle, Karai Kasang hte seng ai kyu hpyi buk, rosary, chyum laika, lamu ga hte htinghput htingra ni, hka hte masha sung lang ai rung rai ni hpe shaman ya ai shaloi lang ai zawn, nat Satan hpe gawt jahprawng kau ai shaloi e mung, ndai shaman ntsin sung lang nga ai. Shaman ntsin gaw laklai ai atsam rawng nga ai lam dai ni du hkra sakse sakgan law law nga nga mali ai re. Avila mare kaw na san pra ai Teresa, shi hkum nan ka da ai labau laika buk sakse hkam da nga ai gaw, kalang mi hta shi a gawk kaw shi hkrai sha nga nga yang, shi a lapai maga de dik hkra n tsawm ai, hkrit kajawng na zawn re ai nat Satan langai mi shi a man kaw du wa ai. Dai nat Satan wa gaw, shi hpe ga shaga ai majaw, shi a n-gup hpe mu dat ai shaloi, grai nan hkrit kajawng mat ai. Shi a hkum ting mung chyang mak nna, wan shinglet lam lam rai hkru taw nga ai. Dai Satan wa gaw shi hpe jahkrit taw nga ai. Shi mung Satan wa a lata kaw na lawt lu hkra shakut taw nga ai rai tim, Satan wa gaw shi hpe bai rim la la di grai hkrit mat nna kyu hpyi nga ai. Rai timung, dai nat gaw bai sa wa wa sha arai nga ai. Shi mung hpa galaw na pyi n chye mat wa ai. Dai shaloi makau kaw yu dat yang, shaman ntsin bu nga taw ai shara de shi, shi hkum hpe gumhtawn galau dat nna, dai shaman ntsin hte lapri bun dat kau nu ai. Nat Satan mung dai kaw nna hprawng pru mat nna n sa mat ai. Dai kaw nna, san pra ai Teresa mung, Satan sa jahkrit shagu, shaman ntsin sha gat bun bun di yang, nat n sa mat nu ai. Ndai mabyin gaw, san pra ai Teresa shi hkrum lai wa ai mabyin hpe shi hkum nan sakse hkam da ai re. Dai majaw, shaman ntsin gaw grai nan hpung dagu atsam nga ai hpe, Catholic hpung masha shagu gaw hkap la kamsham sung lang nga ai re. Nat hkyawt na lit jaw hkrum ai jau ni mung, ndai mabyin ni hpe sakse hkam nga ai re. Dai majaw, Catholic hpung masha ni hku nna, shaman ntsin hpe kamsham myit kaba hte dai sung lang nga ga ai. Shing rai, shara nkau mi hta Catholic hpung masha n re ai kaga Hkristan nkau ni pyi, Paska shana shaman ai shaman ntsin hpe sa hpyi la la rai, shaman ntsin a atsam hpe kamsham hkap la sung lang chye wa masai re. Ndai shaman ntsin a atsam hpe sadi ra ai lam mung gaw nga ai. Maw mandan sara ni a hpaji atsam hte gaw n bung ai. Ndai shaman ntsin gaw Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi hpe kamsham ai myit majing hte sung lang ra ai. Kamsham ai ni a matu nat Satan a ginchan yaw ai lam kaw nna makawp maga la ai. Gaja wa atsam rawng ai laknak nan re. Shing rai, Catholic hpung masha ni tinang a dum nta kaw tut e nga nan nga ra ai shaman ntsin re. Dai majaw, Catholic hpung masha ni akyu hpyi yang, shaman ntsin gat na she akyu hpyi ai re. Dai gaw, akyu hpyi sa lawm ai marai hkum shagu shing n rai, akyu hpyi na dum nta sun wang ting hta mung, n hkru n kaja, gawp mai gaw sha ni kap nga ai rai yang, dai nat Satan ni hpe kyu hpyi ga hte gawt kau, hkyawt kau nna, akyu hpyi ai lam rai nga mali ai. Shing rai, dai ni du hkra, Catholic nawku hpung masha ni nta kyu hpyi hpang wa ai hte, kyu hpyi ga ni hte hpawn rai, shaman ntsin gat sung lang na akyu hpyi ai, dai ni du hkra anhte hpung masha ni sung lang ai makam masham hkinhtawng langai mi nan re. Ya matut na, Mama Mary nhpum ta-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha gaw masha sa tai ai ten kaw nna, chye myit chye mang dingli yu nna, tinang hkum hte myit hpe hkang nna nga ra ai majaw, htawm hpang de hpa ni ra kadawn wa na ngu ai hpe tau nau mu chye na ra nga ai. Ru yang tsin-yam lam law law hkrum nga ai ten, mungdan langai hte langai myit hkrum lam n nga, shada da gasat gala byin nna, shinggyim ahkaw ahkang n lu, sari sadang shagrit da kau hkrum ai majaw, hkumhkrang hkam kaja, wenyi myit masin ngwipyaw simsa lam ni n lu mat nga ai. Mung masa n pyaw ai majaw, sup masa, masha nga pra lai lai masa hte myit mang lam hpe tek jum tawn da ai ni, simsa ngwipyaw lam hpe mung jahten sharun kau ya lu nga ai. Hpung langai sha up ai mung masa tara gaw, masha hpe hpa zawn n nawn ai majaw, manu dawdan n lu ai hkumhkrang wenyi asak sari sadang hte ahkaw ahkang ni hpe adip arip rai yak hkak ai tara masa hpe ka-up sha nga ai mung, masha langai a ngwipyaw simsa ai lam ni hpe jahten sharun kau ya lu nga ai. Shiga madat nu wa ni, yak hkak jam jau law law hkrum nga ai lapran, hkrum sha ra ai mayak mahkak a majaw, tinang a prat hpe lachyum n pru ai hku, tsa chyaru ka ni hte mungkan a pyaw hpa lam ni hta pyaw len hkawm mat wa nna, hkumhkrang wenyi asak du hkra hpe pyi jahten sharun kau nga ga ai. Bai nna, masha law malawng kyang len len tsawm htap lam hta, hkumhkrang tsawm htap lam hpe madung ja nga ai, ndai lam mung, mungkan simsa ngwipyaw nga mu nga mai shangun na malai, grau yak hkak jam jau matsan lam maga de she rai wa chye nga ai. Masha gaw tinang hkrai asak hkrung nga pra lu ai n rai nga ai. Karai Kasang sha mahkra dang chye tengman ai wa ngwipyaw simsa lam a npawt daju rai nga ai majaw, shi hpe ninghkap kau ai shara shagu hkan, hkrit tsang shoi hpa tsin-yam lam ni law law hkrum sha wa nga ai. Nang ngai anhte yawng shinggyim masha re teng yang, simsa ngwipyaw lam hpe ra sharawng ai ni hkrai rai na re. Simsa ngwipyaw ai ngu ai gaw, hkumhkrang ting ra n rawng hkra, pyaw na, lusha n kadawn na, yawn hpa, lagut damya, kashung kashe n nga ai, sanat mahku nsen nngoi n na lu ai shara hta sha ngwipyaw simsa lam lu la sai, hkum tsup sai shara ngu hkam la chye nga ga ai. San pra ai wa sara byin John Paul lahkawng gaw simsa ngwipyaw lam tam la lu na gaw, majan pa n rai nga, myit masin kata kaw sha re nga nna madi majun tsun lai wa sai. Dai majaw, ya yang simsa ngwipyaw lam tam nga ai masha ni, ngwipyaw ai lam hpe hpang gara nga ma ai. Grai ngwipyaw rai nga lu sai, ngu ai, ngwipyaw dik htum ai masha kaw nna nkau mi prat a matu n lu n mai gumhpraw ja sutgan law law lu ai ni re ai hpe mu lu ai. Rai tim, ja sutgan gumhpraw law law mahkawng la lu ai ni mung, Madu a myit shadang ai lam ni hpe n ningdang kau lu ai majaw, ngwipyaw ai ngu ai hpe lagu la hkrum nna, matsan nga ai ten na daram n pyaw lu ma ai, shiga madat nu wa ni, hkum tsup ai hku yu maja nna nhtang maram dat yu yang, ngwipyaw ai ngu ai gaw, marit ai lam hpe myit shapyaw la ai hku nna sha lu la mai nga ai. N ngwi n pyaw ai lam gaw, myit shadang ai a majaw, byin wa ai re ngu ai hpe hkap yin la lu ai rai yang, ngwipyaw na chyinghka lam de du wa na sai. Rai tim, manang ni a majaw, n ngwi n pyaw ai, mung masa n pyaw ai majaw, ngwipyaw simsa lam n lu, yak hkak jam jau hkrum sha nga ai ngu ai hpe tsun jahpai taw nga ai wa, simsa lam hpe lagu la hkrum ai ngu, lama myit hkam la ai rai yang, tinang hkum nan htawng tsin-yam kata kaw naw ngam nga na re. Tinang hkum nan myit shadang nna pyaw hpa chyu tam ai rai yang, ngwipyaw ai ngu ai tinang kaw nna hprawng mat wa nna, nni nkri yak hkak ai lam hpe tam ai wa sha rai mat wa na re. Masha kadai rai tim, ngwipyaw ai ngu ai hpe htaw de le de tam hkawm taw nga nna, makau grup yin e nga ai hpe n hkap la ninglen, simsa ngwipyaw lam hpe lu la na n rai nga. Dai majaw, kaja ai myit jasat, pyaw ngawn ai ga si ni, kaja ai mung magam ni hpe galaw nhtawm, masha yawng hpe mai kaja ai hku galaw daw lu ai rai yang, myit ngwi simsa ai ngu ai namchyim hpe hkam la lu wa na re. Ngwipyaw simsa rai nga yang sha, aten tup pyaw lu na re. Pyaw pyaw rai nga lu ai gaw, shinggyim masha yawng hta ahkyak ai lam langai rai nga ai. Ya Ya matut nna, Sara John N Hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai, Salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, RVA de du kahtawng nawku hpung masha yawng a sari makawp hku rai u ga, ngai hpa n chye n gaw rai tim, Karai Kasang a chyeju hte ya na zawn laika shana lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Yawng a ntsa mung Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga lai wa nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Pawkja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta asak 18 ning kaw nna 35 ning du hkra kawa la ni hpe Myen hpyen asuya gaw hpyen magam n-gun n mai nga tsun shadut ai majaw, myit rup myit tsang hkrum sha let, myit tsam pu hkrum sha nga ai hpe matsan dum la rit ga hte, ndai lam ni yawng jawm pawng nna ninghkap lu hkra, ladat kaja ni pru wa u ga, anhte yawng ja ja akyu hpyi nga ga. Bai na shiga hpe madat nga ai nu wa hpunau ni, kaning re ai kaji ai magam bungli rai timung, kaba ai magam bungli rai timung, lama ma galaw na nga myit da ai rai timung, loi loi lawan ladan dawdan ai lam n galaw ga, shut shai ai lam ni grai law ai hte, hpang de she myit malai lu ai zawn re ni byin chye ai. Tinang hte grai hku hkau ai manang re nga nna, lama mi jawm hpawng galaw na nga yang mung, atsawm sha myit yu nna galaw ga, dai hku n rai yang, tinang gaw agam ai nga nna, madu hkrai sha kraw salum hkam sha rai byin chye ai. Agam ai ngu ai ndai ma tinang hpe hkret sum ai lam maga de grai woi kanawng bang ai re ngu, ngai byin hkrum sha lai wa ai lam hpe mahkrum madup hte hpawn rai nna, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumprabum Bum Jau Aseng, Sumprabum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVA magam gun ni hte, RVA shiga hpe n hprai sha madat hkam la nga ai manaw manang ni yawng hpe mung, ngai kaw nna sakse kadun mi tsun dan mayu ai. Dai gaw shaman ntsin a lam re, ngai ya hte lahkawng ya lahpa lasa shang ai hte nbung machyi nna, nsa pyi n mai sa hkra rai machyi hkrum ai, nbung tsi sha timung n mai rai ngai hkam sha nga ai. Nye na manang jan aning da shi hkawn ra hpe ndai hku machyi taw ai lam tsun dan yang, aning gaw ngai hpe dai nang machyi ai shara kaw shaman ntsin chya nna, akyu hpyi hkam la u, dai jang mai na rai nga ai, nga nna tsun dat nngai. Ngai ma shaman ntsin hpe machyi ai shara kaw chya nna akyu hpyi ngut ai hte asan sha nga mai tsai wa ai. Bai, maning ma, ngai nga ai nta na Miwa dinggai grai grang nna, dai shaloi ma ngai na manang jan Maran Htu Lum hpe nta kaw ndai hku byin ai ngu nna tsun dat yang, aning gaw ngai hpe nta ntsa kaw na ma chyinghka lam hkan ma shaman ntsin lapri u, nga nna tsun ai. Aning tsun ai hku shaman ntsin hpe lapri nna akyu hpyi ai teng sha wa, Miwa dinggai zim mat ai. Dai shaloi ngai na myit hta shaman ntsin gaw grai nan laklai nga ai ngu hkam la ai. Dai majaw, nang ngai yawng tinang hkum hta sha kamsham let akyu hpyi yang, anhte a Hpan Madu Karai Kasang gaw hkap la nna, anhte hpe shaman jaw na nga ai. Dai majaw, anhte akyu hpyi yang, shaman ntsin hpe sha lapri nna akyu hpyi hkam la ga ngu, ngai hkrum hkam sha ai lam ni hpe sakse hkam tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang lazum yaku mahkawn dai, Nu Yan Wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai Jau Aseng Tamu ni kaw nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Vincent Muihaw Alung kaw nna, misa hkungga nawng ya nga ai chyeju madu wa jau ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, sasana magam hta grau grau shakut shaja ap nawng lu mu ga, Karai a magam gun wa jau ni yawng hpe chyeju dum nga let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare Lawt Hkawng kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, tsawra dik ai an nau ni a chyeju madu chyinghkai nu, wa ba hte nu ba ni yawng, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, Myitkyina Janmai Kawng kaw shanu nga ai ningbawk nta masha ni yawng hkam kaja let, myit mang yaw shatai lam ni hta awng dang lu mu ga nga nna, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Ya ten Singkabu mungdan gaw magam bungli galaw nga ai Julia Lapang Tawm num kaw nna, Karai Kasang lata la hkrum sai wa jau ni, mama ni, brother ni, tara hkaw sara sarama ni yawng hpe, Wa Karai Kasang sadi dung kangka ai myit marai shaman ya nna, sasana hkrun lam hta hkam kaja san seng ai hte, tut e shakut shaja lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau Aseng, Tamu ne kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, RVA nsen hpe shapoi ya nga ai likham wa jau mama ni, sara sarama ni hte shani shagu RVA nsen hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ji nban yawng ngwipyaw hkam kaja nga nna, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Nmuk chye nan mare nnan hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, n nga masai chyeju madu, nu Dumhpau Lu Tawng hte Wa Maran Naw Ja Ya Na Wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, ngai kasha, myit dum shingran let kyu hpyi ya dat ai hte, July 26 ya shani na kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, chyeju madu kanu kawa ni yawng, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu nga nna, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Nu Yan Wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Singkawp yang pyen mat wa na shan lahkawng chye ai. Rai tim singkawp hkum hkra shakut ya ai mung nu yen wa. Dai hta grau kaba ai tsawra myit hta hpa mi naw nga a ta? Myit pri hte shinglam da hkrum ai gaw nu yen wa. Mungkan minra hta hkrum wa na shingjawng poi ni hta, n hkra sum hkra mat ji hkam let nu yen wa shapan ya. Kasha ni rat jan na hpe shingran let ba ai hpe nna, Selung chyinghka galoi mung hpaw dan da, nu yen wa. Bai lu na, n myit mada, jaw na hpe sha shan myit na, rang mung amyan mung bai n la, nu yen wa tsawra myit kaba. Chyeju dum dik ai nu yen wa. Chyeju bai htang lu na hpe myit mada. Rat dinghta tim htang ma, shakawn ai ga, tsun ma. Singkawp yang pyen mat wa na shan lahkawng chye ai. Rai tim singkawp hkum hkra shakut ya ai mung nu yen wa. Dai hta grau kaba ai tsawra myit hta hpa mi naw nga a ta? Myit pri hte shinglam da hkrum ai gaw nu yen wa. Mungkan dingra hta hkrum wa na shingjawng poi ni hta, n hkra sum hkra mat ji hkam let nu yen wa shapan ya. Kasha ni rat jan na hpe shingran let ba ai mung na, Selung chyinghka galoi mung hpaw dan da, nu yen wa. shakut ya ai mung lu yen wa. Dai hta grau kaba ai tsawra myit hta, mi nawng nga a ta? Mi pri hte shangang da hkrum ai gaw, lu yen wa. Mungkan ra hta hkrum wa na shingjawng poi ni hta, n hkrat sinhkra mat chyit hkang let lu yen wa shapan ya. Kasha ni rawt jan na hpe shingan let ba ai mung n nga, saling chyinghka galoi mung hpaw dan da lu yen wa. Bawm tsin-yam shayawm ai lam, hpaji jaw kamung nau ra. Bum ga mare kahtawng langai mi hta, dut la hte lu tawng ngu ai manang yan, jawng kaw na wa ai lam ntsa hta, shada da jahta let wa nga ai. He lu tawng, tsawra lamung hpun kaba gaw lamung si ni grai myit taw nga ai. Ngai nta na matu naw wa di la dat na yaw. He dut la, hkum sa sa law dai de, nang mu chye ai le, dai shara mungkau grup yin hkan, lai wa sai laman hta, lanat lau uhpung ni, lachyam byin da ai shara re ai majaw, anhte mung shawa masha ni hku nna gaw, shinlam nga ai lam ntsa kaw nna, nam dat ai shara zawn re ai hkan, hpa lam hte seng na mu, n mai yu yu hkawm ai. Dai lamung hpun pawt makau grup yin hkan mu, myi hte loi loi mu lu ai, masha sak kabye bawm hte majan ngam laknak ni mu, nga chye manang wa e. Aw, nang ndai lam ni hpe gara hku chye la ai ma? Lai wa sai pat laman hta, nang gan hkawm ai shaloi, dai shara makau kaw manang tum ai bawng kabye hkrum ai le. Bai nna mare kata kaw ma, bawm tsin-yam shayawng ni mu hpaw, hpaji jaw uhpung ni sa tsun dan ai hpe madat la ai majaw chye la ai le. Madu n chye ai shara hkan hkawm sa wa ai shaloi, si taw ai dusat ni, nra sumpum ni, lamu ga hkrang shai taw ai zawn re ai ni, waya sumri adaw aten zawn re ai ni hpe mu yang, dai shara na makau grup yin hkan, hkrit tsang ra ai bawm ni nga ai hpe galoi mung sadi maja ra ai da. N kapaw shi e majan ngam laknak arung arai ni gaw, kaning san ai re ma? Mawtam yawk si kaba ni, lata bawm ni, sanat yang dawng pala ni re. Dai laknak arung arai ni gaw, gade mi dingsa mat ai rai tim, grau ngwi sha ahtawk hkra ai hte pyi, kapaw chye ai. Kapaw ai n-gun mu grai kaba ai majaw, masha asak pyi si hkrum chye ai. Dai majaw, ga bawm ni, majan ngam laknak ni hpe galoi mung, sa jum, sa atek, sa ahtawk ai, sa rat di chyam yu ai zawn re ni hpe n mai galaw ai. Aw, dai rai yang, grai hkrit tsang ra ai rai nga le i? Ngai mung, ya nang tsun dan ai majaw, hkrit tsang ra ai bawm tsin-yam n hkrum hkra, gara hku nga ra na ngu ai hpe chye la sai law manang jan e. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.